Olu sasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi ethu endaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo siphambili. Our immense priority is to ensure that the academic program resumes within the next week. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uBhuti Manamela uthi umonakalo kwidyunivesithi yaseFort Hare eDikeni uqikelelwa kwisigidi zeerandi eziphakathi kwama-300 nama-500. Ugalelekile umzimba onozakuzaku woMzantsi Afrika kwilizwe laseFrance ongasekhoyo uNathi Mthethwa kwikhaya lakhe kwaMbonambi KwaZulu-Natal ngalemva kwemini. Kwezemidlalo uMzantsi Afrika usenalo ithuba lokungenela indebe yehlabathi yeFIFA eMelika, eMexico naseCanada kodwa eli thuba lisekho ezandleni zabo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uBhuti Manamela uvakalisa umonakalo kwidyunivesithi yaseFort Hare eMpuma Koloni uqikelelwa kwisigidi zeerandi eziphakathi kwama-300 nama-500 okwemva koqhankqalazo obelunobundlobongela obulukhatshwa kukutshiswa kwezakhiwo. Manamela ubethetha kwinkomfa nonondaba ePitoli mayelana neziganeko zakutshanje eFort Hare. Kwintlaninge yezikhalazo zabafundi baseFort Hare bakwatshotsha entla ngelinyanzelisa ukunqanyulwa kwenkqubela phambili yesivumelwano senqununu yale dyunivesithi. Unjingalwazi Sakhela Buhlungu besithi usilele kwaphela ukuthabathela ingqalelo izidingo zabo kwixesha lakhe lokulawula. Kambe ke uquluka ubhode oze noqhankqalazo ukhokelele ekubeni eliziko lemfundo inomsivalwemba okwethutyana. Umphathiswa uManamela uthe basijule ijaco ekubeni inyandenye nababandakanyekayo ukuqinisekisa inkqubo yokufunda nokufundisa iyaqhubeka kwiveki ezayo. We are working closely with the South African Police Services, the Eastern Cape Government and the university security teams to restore calm and protect students and staff. Our immense priority is to ensure that the academic program resumes within the next week. Lo gama owayesakuba ngumongameli webhunga elimele abafundi SRC eFort Hare uzibhebhethile izityholo zokuba ngabafundi abaphembe amadangatye akhokelele indonga nezixhobo zale dyunivesithi eluthuthwini esithi balangazelela uphando gabalalanga lenyewe ukuze abasemva kwayo bathabathe uxanduva. As students, we cannot ban critical buildings like admin building, like student affairs building. That one we condemn and strong attempt, and we demand investigation. So those who then banned such buildings must be held accountable. Kananjalo uManamela ukwakhankanye izicwangciso zokuvala amathuba engqeshwa ngama-600 kwisebe lemfundo esiseko kwikota yokuqala yonyaka ka-2026. The department is aware that much is yet to be done, and though not exhaustive, we developed an implementation plan to fill up vacant posts. Ukanti ke nanjengoko uphando luqhuba umphathiswa uhlabe ikhwelo kuwo onke amalungu abandakanyeka kwidyunivesithi yaseFort Hare ukuba banqobanise intloko ukufikelela ekusengeleni ithungeni linye ukuze kuvuseleleke intembeko futhi kuqaqambe nenkqubo yokuxhotyiswa kwabafundi ngolwazi. Kusenjalo inkitha yabafundi kwidyunivesithi yaseFort Hare kunyanzeleke baphume baphele kweli zikumfundo. Abafundi babanga ngelithi ibhodi yethutyana emele abafundi ichongwe university kwaye ayizumelana nemfundo zabafundi xa kwenziwa izilungiso kumgaqo-siseko lawulo lwabafundi. Bathi kufeda kweli ziko ukuchonga isigxina usihlalo webhunga umlawuli wabafundi kwanomphuhliso wabafundi kuquka kungabanjwa konyulo lomongameli we-SRC zezinye zezizathu ezibavuse umnyele. What we expect from the VCs to come down, negotiate with students, and then the other thing that is wrong that they have done, they have interdicted student leaders who should be coordinating this thing, who should be negotiating with both students as well as the management to then calm down the situation. What we are seeing here is arrogance and abuse of power. Bambi bathi badanile sisigqibo sokubagxotha besithi siza kubathwaxa kwizifundo. As students, this eviction, which was a short notice,
it is inconveniencing us in such a way that we don't have allowances. Most of us who received allowances in the previous month, and some of the students just came back home. Izikomfundo lwabhebhethe njengabobuvuvu phansi onke amapango kwanezikhalazo zabafundi. Actually ran a study just 3 days ago where we had over 900 registered undergraduate and postgraduate students participating, and only between 10 and 12% said they believe the VC must go. So we are saying that this issue is being exploited by those who do not want to see structure, discipline and governance. There's also employees that we recently put through disciplinaries and who actually were found guilty. So at that point, I cannot conclusively say to you who we think is behind it. Elizikomfundo lithi zizakuthabathisa ngomvulo izifundo ngobuxhakaxhaka ba-online logama abafundi behleli ekhaya lithi lisabonisana nababandakanyekayo ngomkhombandlela. Uvimi bayezopolitiko buphuphuma kule veki yokuqala kwiveki ephelileyo ilizwe lothuswa kukusweleka ngesaquphe konozakuzakwele France Umfyunathi Mthethwa. Ukanti izityholo zothusa uluntu ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal unjengenenhlanhla Mkhwanazi bezingundaba mlonyeni ngethuba ikomiti yesikhawu yeParlamente ixoxa ngazo kwesinye isithebe kuxoxwa ngokunyaniseka kwazo ezizityholo. Ukuchuba isikhwebu ngale miba yezopolitiko sikhwebe ngoqhamshelwano lwale mihla umhleli wezopolitiko eSABC umnumzana Mzwandile Mbeje asihlalutyele le miba esematheni. Mzwandile sikwamkele. Mzwayi masiqale ngomfumnathi Mthethwa oza kungcwatywa ngomso. Kusothusile nangokusweleka kwakhe kwaye uchazwa njengenkokheli ephuma izandla. Ilahle kangakanani ukusweleka kwakhe kweli? Sibonge sisanda sibingelele futhi nakubabukeli nebala lokho kushoyo ngempela into abantu abakule ndawo abayisho bephindelela. Sibonile futhi ngesikhathi ke umzimba wakhe usufika lapha ekhaya abantu bekhombisa ngempela uthando ngenxa yeqhaza abathu belibambile. Yebo bona bamazi njengomuntu owumakhelwane wabo, njengomuntu abamaziyo futhi ukuthi ubesebenzela isizwe. Into ke engicabanga ukuthi yenzekile namhlanje ukuthi ngesikhathi efika ngisho noma eza ngezimoto lapha ekhaya abantu bekhombisa ukuphuma bengenele emgwaqeni bebingelela okusho ukuthi iqhaza lakhe ngempela ke iqhaza belilikhulu kakhulu njengoba ke umongameli ke ezoyena ezohola lomngcwabo kusasa. Lokho kusho ukuthi usezingeni eliphezulu futhi ke igalelo lakhe uyalihlonipha ke into ke ezobe siyenzeka kusasa. Wonke umuntu ukhombisa ukudumala ngalokho. Mzwayi ifuthe likamnumzana Mthethwa libonakala livakala ngapha yakombutho wakhe ANC. Lithini igalelo lakhe ekudaleni uxolo phakathi kwe-ANC ne-IFP ngeminyaka yo-1990s ngethuba lamaqela esilwa? Uzokhumbula phela ukuthi umnumzana Mthethwa wayesinye sezishoshovu futhi esaziwa kakhulu ekuzishoshovu zentsha kaKhongolose ngaleso sikhathi. Kodwa ngenxa yokuthi ke kwakunokudonsisana ikakhulukazi kulamaqembu bangabanye ke babaholi ababezama ngawo wonke amandla ukuthi ke kusetshenziswane. Mhlambe lokhu ke uzokubona nangabantu ke abazwakalise ukukhala kulokhu. Siye sabona icabinet laKwaZulu-Natal eliholwa ongusihlalo we-IFP kulesi sifundazwe umnumzane uThami Ntuli. Ngempela lokho okuyinkomba yokuthi ubesebenze eqinisekisa ukuthi naphezulu ke izinhlangano zepolitiki zihlukene kodwa ke abantu kufuneke bebumbane. Njengoba ke ngibala isibonelo so loyo uNdunankulu futhi bephinde usihlalo be-IFP kulesifunda. Lokho kuyinkomba yokuthi ke ubesebenzela ukuthi kube noxolo njengoba sesazi ukuthi phela manje alusekho udweshu phakathi kwamaqembu ezepolitiki ngaphandle ke mhlambe labo asuke bezigangela. Kodwa ke ngokukhulu nangokusebenza nangokuthula bonke abantu bayabambisana futhi bayavumelana nanokuthi ke abantu abanjengoNathi Mthethwa abenza ukuthi ke isimo sibe khona sibe nozinzo futhi ke ukubekezelelana kube khona esisana. Iqalile kule veki ikomiti yesikhawu yeParlamente emva kokuba seyaqala ikomishini kaMadlanga. Kukho uluvo lokuba umkomishinala jikelele wamapolisa uNjengelefani Masemula ubhale ecima ngegalelo lakhe kulomba. Ububone njani wena ubungqina bakhe? Uma ngabe ke mhlambe ke sesithinta njengoba usushilo ezintweni bezenzeka kuleli viki esisuka kulo esizokhumbula ke ukuthi ke ikomiti laseParlamente linophenyo ke lwalo okulandela lokho ke okwakushiwo ukhomishana walesifunda saKwaZulu-Natal.
ukhomishani ke kazwelonke umnumzana uFani Mesimula ubufakazi bakhe uzokhumbula ukuthi ke buyafana nalobu ke abuthula kwikomishani kaMadlanga ngoba phela imibuzo mhlambe ithi ayicishe mayifane naphezulu ke ukuthi ke kuningi mhlambe ke esisazophinde sikuzo uzokhumbula phela kuse uhlangothi olulodwa lolu ke sisanda saluzwayo uphinde into ayishilo naphezulu ukuthi khona mhlambe eminye imibuzo enokumdida lapha nalapha ya kodwa kuzobaleka uma ngabe labo abakhuluma okungafani nalokho akusho ukuthi bazothini ingakho ke umsombuluko lo siyakuwo ubaluleke kakhulu ngoba silindele uJenene Sibiya esazi kahle ukuthi ke umuntu ke uma ngabe kubhekwe lesikhona njengamanje ongahambisani noJenene Masimula lokho ke kuzokwenza ukuthi ngempela kuzwakala ukuthi lento eshiwoyo ikakhulukazi mayelana nethimba lezepolitiki ukuthi kahle kahle kwakuyini imbangela yokuthi kugcine kwenzeke lento eyenzeka. Mzwayi inhloko yecandelo lobunhlolo njengele Dumisani Khumalo akazukuvela kwikomishoni kaMadlanga ngomvulo ingaba kukho unyawo lwemfene apho mhlambe ngeke ngikubeke kanjalo ngoba ke asinabo ubufakazi kodwa ke esikwaziyo ukuthi ke mhla egcina ukuthula ubufakazi ekwakufanele eqhubeke wayeso ukuthi ke wagula ngoba kwakulindeleke ukuthi ke ezothula ubufakazi isikhathi sezinsukwana eziningana wethula ubufakazi insuku ezimbili kwathi kwelesithathu wabe segula ke eseya esibhedlela lokhu ke okwenza ukuthi ke engakwazi ukuthi eqhubeke nobufakazi njengoba ke ikhomishani izoqala ngomsombuluko akuyena ozothula ubufakazi enye ke yezinto sisanda kufuneka siyazi mhlambe nababukele kufuneka beyazi ukuthi ke naphezulu ukuthi ikhomishani kaMadlanga iyaqhubeka nokwethula ubufakazi esidlangalaleni zikhona izigcawu lapha ekuzothulwa khona ubufakazi esithe ngenxa yokuthi ke ubufakazi bobucayi ubufakazi obuthinta ke mhlambe ukuphepha nokubaleka kwezwe ivikeli zayo ke lizobheka lobufakazi ke abantu baseningizimu Afrika ngeke bazi ukuthi ke buthiwani uma ngabe sikhuluma ngodaba lwaKhumalo ke sesizwile khona ukuthi uyelulama kodwa mhlambe ke ngicabanga ukuthi usesesimeni sokuthi ke engakwazi ukubuya kodwa uyothi mangabe mhlambe eseluleme ngokuphelele ebese buye ezoqedela ubufakazi bakhe. Kukho ingxelo Mzwayi ezithi umnumzana Opa Brown Mkhotsi ucele ukuba eme kancinci nokuziphendulela kwizityholo bekwazona ingaba mhlawumbi woyika ukuba siyatshisa isitulo zakuhlala kuso. Into esiyaziyo ke ukuthi ngokwekhomishane sebeyikhiphile incwadi yokumcela ukuthi ke bazodinga ukuthi ezoziphendulela ezinsolweni abekwazona uzokhumbula phela ukuthi ke uyelinye lamagama alokho ebalwe njalo mayelana nezinto ezazenzeka kumbe uJenene Mkhwanazi akhuluma ngazo ukuthi ke uBrown Mkhotsi unokuthinteka ibisiphuma ke leyo ncwadi into ke mhlambe ke esingakabi nesiqiniseko sayo ukuthi ngabe yena usekulungele yini lokho kodwa ke ngokwezinkambiso phela zekhomishani kuzomela ukuthi ke naye ezobeka olwakhe uhlangothi njengoba ke SABC yakhuluma naye phambilini kuleli viki wakubeka ukuthi cha ukulungela ukuthi yena engakhuluma neCommission ngiyacabanga ukuthi mhlambe uma ukuthi kukhona la afuna mhlambe ukuthi ke eluleke khona uzokhuluma nababili bakhe kodwa ngokusho komlomo wakhe wathi ke uzimisele futhi ke usekulungela ukuthi ke engeza ezoziphendulela kubantu baseNingizimu Afrika. Sibamba ngasibini Mzwayi. Kwalapha ezindabeni malunga nekhulu lamaxhobe ezikhukhula axhamle kwizipho zebhedi kuquka nezinto eziyimfuneko ezixabisa izigidi zeRand eMthatha eMpuma Koloni kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. I-agente yele eqokelela irhafu isasi isikhabe ngawomani izityholo ezenziwe ngobesakuba ngumlawuli wePraso umnumzana Lucky Montana zokuba ucutshiwe yile agente kumalunga netyala likaMontana lemali engange-50 million rand yengeniso engadizwanga. Isazi ithi intsusa yoku kukuphanza kukaMontana ukufaka uxwebhu lwerhafu lwengeniso yakhe yonyaka ka-2017, 2018 neka-2019. Ebutsheni balenyanga obesakuba ngumlawuli jikelele wePrasa umnumzana Lucky Montana uxelele amajelo endaba ukuba ucutshiwe iagente yele qokelela irhafu iSARS malunga netyala lakhe lerhafu elingahlawulwanga. OkaMontana uthe iSARS isebenzisa gwenxa amagunya ayo
Phakathi kwezityholo ezenziwe ngumnumzana Montana ngakwi-SARS okaMontana utyhola i-SARS ngolawulo olugwenxa, ucupha abantu abathile nokuphenjelelwa zezopolitiko ukulandela emva kwabantu abathile. Ukanti le arhente iqokelela irhafu izikhaba ngawo omane ezi zityholo kwaye ithi lo kaMontana kanabungqina ngezi zityholo ngelixa yona inobungqina obubambekayo ngetyala lakhe lerhafu. I-SARS ithi oko ibamba ingxoxo nomnumzana Montana susela ngonyaka ka-2020 malunga nengeniso yakhe engadizwanga kwaye ithi olu hlaselo lujoliswe ngokaMontana ngakule arhente abunasihlahla. I-SARS ithi inike lo kaMontana iiyure ezingama-24 ukuba arhoxise ezi zityholo, kungenjalo ingxelo yakhe yerhafu iyakudizwa esidlangalaleni. The notion that SARS is engaged in witch hunt is not backed up by facts. It's unsubstantiated, and in many instances the court agreed with SARS. I-SARS ithi lo kaMontana ufake isicelo sokwehliselwa ityala lakhe lerhafu kwaye elinyathelo bubungqina bokuba umnumzana Montana uyalivuma elityala. The understanding is that if you come and do request a compromise to SARS, of course it has to have certain elements, one of which is that you admit that you have a tax liability with SARS, and therefore you want SARS to settle through a compromise. Umnumzana Sibeko uthi akwamkelekanga kwaphela ukuba umnumzana Lucky Montana ahlaselele arhente namagosa ayo ngelixa esacele ukuba kwehliswe elityala lakhe lerhafu. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ubhengeze into athi hayi phantsi kwegama lethu egxeka abo basebenzisa igama le-ANC ukuzityebisa. Le ntetho uyenza ithuba igama le-ANC lisemilebeni kwikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga nakwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo ezenziwa ngunjengenentlantla mkhwanazi zobutshijolo, ulwaphulo-mthetho nokungenelela kwabezopolitiko kwinkqubo yezobulungisa. Ebethetha kumngcwabo wamathamba amatshantliziyo uThothoza Mamatshikiza owakwakho eZimishila Matshikiza noJohn Phugiso Maru. Ethetha nabazile bebengungelene kwiholo lesixeko saseRhawutini umnumzana Mbalula ulumkisa amalungu e-ANC ukuba abalumkele abo abachaze njengengcuke ezombethe ufele lwegusha esithi barhuqele lidyakeni igama le-ANC. We must be bold to say to those who use the name of our movement to enrich themselves by stealing from the poor and commit criminal acts not in our name. Even if a comrade can be your best friend, your best relative, not in our name. Ekhuthaza umzuzu wokuzibhenca umnumzana Mbalula umemelele kubazili bazeke emzekweni kwikhondolo lamaqhawe alwa nengcinezelo ze bakhusele umqela nelifa lawo. Uxhelekile umama kaTshepiso Manyedwane oneminyaka 15 ubudala nofunyenwe ebanda ngolwesithathu. Umama kaTshepiso ubongoza amapolisa ukuba ancede ukuze bafumane ubulungisa belusapho. Le nkwenkwana yaduka ekupheleni kwenyanga ephelileyo waze umzimba wakhe wafunyanwa eNelmepius kwimpuma yePitoli yena nobangela waziwa. Usapho alukhangela ukwazi ukubona umzimba walo mntwana ngolwesine njengoko ke kwafuneka kuqhukunjelwe uvavanyo lwencindi yofuzo. Usapho luqedo lungophiyo kwaye lizibuza imibuzo engaphendulekiyo kwimizuzu nje embala phambi kokuba abone isidumbu sonyana wakhe kwindawo yogcino sidumbu karhulumente. Umama kaTshepiso wenze isicelo esuka enhliziyweni yakhe ebongoza uncedo lwamapolisa ngokukhawuleza ukudibana nongxama. My son is being brutally murdered. I just want justice to be served. And my son means everything to me because he's the only son that I have. He means everything to me. Abantwana yabula babona umzimba kaTshepiso kumatyholo ashinyeneyo eNelmepius. Udade wabo uxheleke ngokumandla. Later on he was seen with a foreign man going on the other side, basically the opposite side where we stay. And yeah, we've been searching. Like ever since that's all been doing searching, we got the help from a few members of the community, the TF, the task team. However, we didn't get much support from the police.
Elityenyana le-15 ubudala likhunjulwe njengomuntu obenothando kwaye ewuthanda umculo nabantu. Usapho lwakhe luvule ityala kwisikhululo samapolisa saseSilverton, kodwa lubanga ukuba lufumana ngancedo ukuza kuthi kanguku. Bacela nabani na onolwazi ngokubhubha kukaTshepiso aze ngaphambili. Malunga nekhulu lamaxhoba ezikhukula axhamle kwizipho zebhedi kuquka nezinto eziyimfuneko ezixabisa izigidi zeerandi eMthatha eMpuma Koloni. Le intsebenziswano nabucala kunye norhulumente wephondo. Amawakawaka abantu basala bengodinga indawo emva kwezikhukhula ezantlitha indawo ezithile kweli phondo ngeli lixa abantu abangaphezu kwekhulu baphulukana nobomi babo. Izantyalantyala zemvula zashiya abantu abaninzi bekhedamile. Amakhulukhulu alahlekelwa zindawo zokuhlala, lokama abantu abangaphe kwekhulu baphulukana nobomi. Ukuqala phansi indlela yokuphila ngumngeni omkhulu. Iinkampani zabucala kunye norhulumente bazama indlela zokubuyisela isidima nokuba aba bahlali banikwe indawo zokuhlala, omandlalo, izinto abazisebenzisa usuku nosuku. Aba bahlali bathi obubele babufumanayo bayabamkela. Ziva kamnandi kakhulu xa ndithe ndafumana ibhedi namhlanje. Bekunzima kakhulu, silala phantsi for inyanga ezintathu. Ndifumene izinto ingakumbi ibhedi, bekunzima kakhulu ibhedi bendingekabi nayo. Kahle bengenazo into ezininzi kodwa ndichwayitile namhlanje, kumnandi apha phakathi. Iinkampani zabucala zithi ukubuyisela isidima nethemba lamaxhoba kusemdleni wazo. Ebuyisela ithemba ebantwini, ebuyisela nesidima sabantu ngoba siye sabona into yokuba kunzima asebenza ufana. Urhulumente uqhobele izandla iinkampani ezithe gqolo zincedisa ezi ntsapho ezashiyeka senyanyeni. Xa kukhona abantu abakwaziyo ukuzonikela, umntu ancame ukuba anikele abantu abayimizi 100. Kuloo mizi 100 umzi ngamnye ufumana izinto ezili-value ye-10,000 rand. Abahlali baqhobele izandla ngoba banikwe amanzi kunye nezindlu zangasese, kodwa bekwacela ukuba bafakelwe umbane khona ukuze ubomi babo bube ngcono. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Kwezemidlalo uMzantsi Afrika usenalo ithuba lokungenela indebe yehlabathi yeFIFA eMelika, eMexico naseCanada, kodwa lithuba lisekho ezandleni zabo. Emva kweziphumo zaphezolo kuGroup C, iBenin kwindawo encumisayo okokuqala ngqa yokufikelela kwindebe yehlabathi. iBafana Bafana nedlala entanganye neZimbabwe phezolo izagagana neRwanda kumdlalo wabo wokugqibela oza kube kwibala imbombela ngolwesibini. Mathathu amazwe asethubeni lokuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi eMelika, eMexico naseCanada. Ngokwangoku nje iBenin isemhlabeni ophucukileyo ukuba ingaya kwitumente. Eli qela lakwintshona Afrika lithe gqubhu encochoyini yeloko ngamanqaku ali-17 emva kwemidlalo elithoba, lilandela ngumZantsi Afrika 15 neNigeria nge-12 lamanqaku. Amathuba oMzantsi Afrika ukuzibekela indawo aphazamise ngekumandla emva kubambana ngeqanda neZimbabwe eThekwini phezolo. Imeko yabafana kananjalo yenziwe emunxe yimpumelelo yeBenin ngakwiRwanda naye impumelelo yeNigeria ngakwiLesotho ePolokwana. Kungquzulwano lokugqibela uMzantsi Afrika uza kungena kwindebe yehlabathi khe nje woyisa iRwanda ze iBenin ityiwe yiNigeria. iBenin iza kungena ngevosha kwitumente yehlabathi okokuqala ezimbalini ukuba ingabetha iNigeria. Ukanti iBenin ingangena nje ngokudlala ntanganye xa iBafana inokufeta ngakwiRwanda. iNigeria ingawela ukuba ingaziqanqathela iBenin ze uMzantsi Afrika ungayiboni impumelelo ngakwiRwanda. Kodwa ke iNigeria kuzawudingeka ibhaxabule iBenin ngamanqaku amathathu obuncikane. Ukuba uMzantsi Afrika ungangena kwitumente yendebe yehlabathi iza kuba lityeli lokuqala ukususela ngo-2002 eJapan naseSouth Korea. Indaba zipheli mawethu nto nje ixesha linomona. Sibulele ngokusibeleka indlebe, masidibane kwakhona ngomso ngaxeshanye. Kamnandi mawethu.